Goedich parentin een goedglannig vrosnige huwe bring Gaelic stij bring die perchen is beraden toen je bisa geologe gewil Gaelic wie gabrosnige huwe wie kan je het programma television geestachtige radio gefeiert korum wie klingen Gaelic aan de jeffersuychen agus hakuter nog gebiat nan taic gan chlang. Kiers ha parentin fein taic o'r larach lun mae'r gargos yn parentin agus yn cheches at yr larach lun ac y BBC no Solar Ostek hiad yn hen gynnyring af can yn iwsach ag at hyn agus ha gisig af Jane Cwysig yn can yn y hawn agus cwtioch hiad yn y larach lun a hysyn Fistrach yn mi yn ffilm trolian Gaelic sy'n arsenach agus hiad yn rhangsach ag y herigianaf fiach dicho female sa ha ffilm trolian Gaelic Jane Oonach yn y hawn so mae sy'n haf glio'r fistrach ag yn chwyrst ach sy'n yn mi stoch ag yn bring mi'n bicyn y farach gian ag sy'n stoch yn bring mi'n bicyn y farach taich yn chwyrst pan ach ha bicyn awn yn draste.